Ok, mbala fahalamana mbala tsaratsika zegny mbala maharaka tsy tapy agnatin'ny programme amin'ny YouTube ty ato zegny mbala niavana tery ty temps zegny ty andeha hizara ny vaovao mahasoa ndraiky zegny hoantsika jiaby zay mpagnaraka ho anao zegny mbala tsy kivy nagnaraka jusqu'à am'zao ty zegny safe tsika ito zegny magname torohevitry fô torohevitritsika niany zegny atsika magnazava mahakasiky ny lalagna mampalakilaky entinao magnano recherche zegny safe en fiainana ty zegny isan'andro tsy maintsy mandeha zegny ny recherche tsy maintsy mitady information entintsika agnatsaragna fiainana zegny donc izy ka vognona anao izy ka mbala sambina anao zo ty agnatin'ny programme ty ato azadigna s'abonner aveo activer notification anao fôtony za zegny mizara contenu fo amitsika zay mankafizy donc zegny alors atsika nompo zegny ataoko fa mitandrigny tsara ao anao tsosy mahelingeligny izy volagniko toy hoe ny best way ny lalagna tegna tsara zegny ahitantsika ny fivoaragna na hoe amin'ny fagnanaovana ny recherche zegny araka ny nampagna Jay série zegny izy nagnapanga hoe ny lalagna tegna tsara volagniny entigny magnadiady na koa hoe manao recherche zegny misy telo izy nampanga an'ity ary izy zegny andeha zaveko amintsika eto niany zegny izy telo izy zegny aiza amin'izy telo ty zegny neninao zegny donc safidy anao hoe ambelanao amin'ny commentaire ambany ao zegny aiza amin'izy telo ty zegny voalohany volagniny ny tegna tsara volagniny ny famakiagna boky zegny safe amin'ny fampivoaran-tegna zegny tsara zegny ny fanagnanao ny fahazaragna mamaky boky safe chaque fois anao mamaky boky zegny izy fanazavantsika igny magnova raha agnatin'ny talandao ty ato zegny donc zegny rehefa zatra mamaky boky zegny anao de na ny fomba fisaignananao na ny fomba fijerinao na ny fomba fandiniagnanao eny fa ny fagnanovanao raha zegny miôva zegny safe io zegny araka an'ilay fazavako igny agnatina phase-na imagination zegny anao donc zegny plus que anao mavaky boky zegny plus que anao managna imagination bebe kokoa zegny donc zegny Warren Buffett izy mavita mamaky boky amin'ny tontolo mpiainagna anazy ary zaho koa zegny zo ty mba miezaka mamaky boky zay ary tegna tsapako fa hoe be zegny zavatra fivoahany amin'ny famakiagna boky zegny tsy haiko asa karakory zegny ninao magnaraka zegny faharoe ny fahazaragna tsara koa zegny araka nampagna Jay série zegny ny fitandrignesagna ny podcast zegny podcast safe amin'ny fitandrignesanao podcast io zegny arignesanao essence bebe kokoa zegny de ohatra amina manokana zegny efa misy chaîne podcast koa zegny ambelako ambany ao mampianatra mahakasiky ny culture entrepreneuriale zegny hoe fomba fisaignany entrepreneur zegny azaveko amin'ny le ambany donc zegny izy ka mbala sambra anao zo ty izy volagniko zegny agnatin'ny programme ty tsara koa zegny fitsidianao i lien amin'ny podcast io ohatsika magnazava ny fomba fisaigny ireo entrepreneur jiaby tenaamisary zo ty safe ny fomba fisagnana entrepreneur zegny tsy mitovy ny fomba fisagnana olo jiaby zegny safe miaigny bebe kokoa zegny izy amin'ny monde invisible zegny donc zegny miaigny ao avagnatiny zegny donc fa azonao tsara zegny raha tiako volagnina miaigny zegny ny entrepreneur amin'ny monde intérieur zegny amin'ny économie intérieure zegny donc zegny izy ka tianao fantatra bebe kokoa zegny mahakasiky i raha jiaby zay zegny amin'ny lien agnatin'ny podcast hitanao ambanimbany ary zegny ao anao mahita izy za magnazava karakory ny fomba fisaignany entrepreneur azovy zegny olo tonga entrepreneur fa mbala tsy azononogno karakory zegny entrepreneur miasa zegny farany araka nazavany Jay série ty igny zegny ny fitiavagna mikoragna amin'olo zegny ny fikoragnana amin'olo araka ny vidéo le efa nalefako agny zegny io zegny natao hoe partage zegny ohatra anao zao ty zegny mizaha i vidéo ty zegny mba azovy zegny olo mba andeha ikoragnanao i vidéo ty magnodidigny anao ao zegny amin'ny fotoana zay zegny magnano partage zegny anao amin'ny olo ambadikinao io zegny de misy feedback zegny alefany de eo zegny anao lasa misaintsaigna le zavatra de mahatonga anao zegny mivoatra amin'ny fiainana zegny aloha ajanontsika eo izy niany zegny izy ka mbala mila fagnazavagna fagnampy zegny anao amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy izy ka misy zavatra zegny tianao agnotiniagna zegny ambla amin'ny commentaire ao hoe fa azadigna fa araka nampangany ty ary vahikera zegny ny the first element of change is awareness donc zegny ny voalohany zegny izy koa anao tiôva zegny ny fahafantaranao hoe ino ny raha mbala tsy hainao de ino ny raha tianao hoe zegny tapitry izy niany le ambanao izy ka tagnova zegny anao ny programme
amin'ny subconscieusement zegny karakory atao miasa amin'ny subconscieusement indrindrandrindra zegny makasiky ny vola zegny io zegny programme nivokariny Devenir zegny avy Houston Texas zegny Black American guy hitanao amin'ny vola izy ambany ao tandriesa jusqu'à amin'ny farany zegny ino zegny le raha volagny de amin'ny farany zegny raha ohatra ka efa tapa-kelitra zegny anao hivanga aminazy io afaka zegny anao mivanga io zegny tsy de natao lafo loatra fa ny zava-dehibe aminazy io zegny andeha agnova ny fiaignananao zegny raha ohatra ka anao zegny avy agnatina pauvreté de andeha agnova fiaignananao mba tonga anao zegny mba hoisihoisy amin'ny fiainana zegny safe izy ka anao zao ty zegny tsy manan-draha tsy manam-bola somary elikeliky ny olo ataoko fa azonao honogno raha zegny miankiny amin'ny favonosognanao fo fa ny fagnampidiananao igny avy eo amizegny agnatina répétition igny zava-dehibe aloha ajanontsika eo ny koragna volaniko amin'ny magnaraka tsika misimisy fa izy atsika let's go